Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini buat teman-teman yang punya Lepi 838. Penyakitnya tuh subwoofer grok-grok itu ada di sini nih. Nah, ada di sini nih grok-groknya tuh. Nah, dia udah oblak tuh. Beda sama potensio biasa. Yang bodinya tuh lebih kokoh. Atau yang kelas D. Nah, yang kecil kayak gini nih. Bodinya kokoh, beda sama yang ini. Kalau udah diganti, nih di jumper. Jangan lupa. Kenapa di jumper? Karena dia bawaannya tuh begini. Dan dua jalur ini sama ini tuh nyambung. Kalau pakai yang ini, kalau pakai potensio yang ini dia nyambung. Makanya harus di jumper.